rahina mangkin titiang mrasidayang nglaksanayang parikrama pawiwahan pianak titiang. Titiang mawasta Ni Madé Widya Atnyani saking Péjén. Ida dané sareng sami, tiang sakadi reraman ibu, nunas galah anggén nyinahang anggan pianak titiang. Pianak titiangé mawasta I Madé Krisna. Makarya dados perawat ring Rumah Sakit Swasta. Mantun titiangé mawasta Ni Luh Sasmita, pateh juga dados perawat ring Rumah Sakit Swasta. Makakalih matemu lan mabubutan. Lantas ring rahina mangkin nglaksanayang upacara pawiwahan. Tigang rahina.